22 hanggang 26. Iga po kiten, ipigakundok, igibuhon po ang 10th World Meeting of Families duman mga tugang sa Roma, sa Vatican City. Sa Roma, asin dakol po ang mga delegados duman sa sinabi ng lugar, estado, mga tugang kan Vatican. Sa Pilipinas, may anom na official representative na sinabi ng pagtiripon. Siguro, sa butong ta daw, kung nata po nagkakaigwa kayo ni pagtiripon, mga tugang ang sa tuyang simbahan, asin nata ini pinapapod ni Pope Francis. Padre Rex, maray na aga po. Maray na agad tabi, Sir Henry, at yung mga nagdadangog sa DCGP, mga ka-Diocese sa Legazpi, maray na agad po sa Yes, gari, preskong presko po ang maduman sa taisan. Ano, Padre Rex? Hello, maray na agad po. Opo, Padre, sabi ko nga niya ako, preskong presko ang mapapaduman sa taisan. Next week po, gawin na, yun na po. Naghahanda na. Iyo po. Okay. Padre, tanong tabi kami ki informasyon, may kinaraman po rin sa 10th World Meeting of Families. Kung nata po ta, tinatawanan po nindon inikan sa tuyang simbahan, sa panginut po kan sa tuyang Santo Papa. Ay, opo, ang ining World Meeting of Families, pinunan po bagay ni Pope St. John Paul II. Dahil nahilin niya kung ano kahalaga. Since sa katunayan, saro siya sa mga nagtutog doon in modern times kung ano kahalaga ng pamilya, sa simbahan, asin sa sosyedad, lalo na po sa evangelization. So, sabi nga ni basic unit man kan society, asin kan simbahan ang satuyang mga pamilya, asin ang Christian values nagpupuon sa pamilya, ang pamilya mga pigapo, ang psikologabo, diyan nakakapo mga aki kung ano, mamot nin tama, sinta kamatay man kan siri. Magkapo. Tapos, siyempre din suksuan sinda para maging mga maray na syudadano, Alright. Magayon ito, mga tugang na tinatawanan po ni atensyon kan sa tuyang simbahan, ang sa tuyang familia. And hindi po ni kasampulong taon na pagkripon. Padre? po. Yeah. Go ahead po. Naputol kita po, Padre. Opo. Sige tabi, alasayin kita kasubagong sa kita. Yeah. Mantamin bito po pamilya. Kasi di pa naman may mga challenges. Tayo, may problema. So, Kuya Tony, sandali po Kuya Tony ano yan? Ayaw dyan, pwede rin maging matayo, pero pwede man magdulot din pagkasirlag ka pamilya. Kaya, nagkagawa po nin World Meeting of Families ang sa tuyang simbahan. Opo. Padre, paano po bababata po sa lado kan sa tuyang diocese? Asin sa kada parokya tabi? May local celebration po ang World Meeting of Families, hindi man ang hinagad kan sa tuyang simbahan. Sa diocese po kan Legazpi, paluwas po circular, I think that's number 14, about the local celebration man. Ang siguro ganda ko siya naman just to summarize, ngunyan po June 20 sa DCGP man, hindi ko pagkapunin na catechesis kita kitang kan Manila nakatungtuan ka sa simbahan, manunungod sa tuyang pamilya. Kung nabasag direktiba na sa Indo, na magkaigamang mga local activities po, may kinaraman sa World Meeting of Families? Yes, opo. Yun talaga, magkaigo local celebration. Saka di na truly global, worldwide ini. World meeting talaga. So, ang activities na po, sa ngunya ng launching sa mga diocese, sa mga parokya, at 5:30 in the afternoon ng mga misa. Then sa Saturday man po, sa culmination, sa tuyang diocese,
Igo pong pick-up na Festival of Families na diretso na po misa ni Bishop Bong Bailon Aha. at 11 o'clock in the morning, Sunday. Sa Apo. cathedral po yan, Gagiduon. Ayun. Tapos po may sabita in between yung mga catechesis sa mga radyo as in sa social media. Apo. And then dumaman po sa Domingo na culminating, igo kita sa awarding kang, so igo po kita ngunyan kigibong dari contest, so biggest family. Ay, So, very good. pero bago ni biggest family in terms of number lang, kundi Apo. so in terms of members na nagalingkod sa satuyang simbahan. Yan, So yan. naging model family niya mahiling ka. So bigagat tanan mga parishes nominate nin mga pamilya na may nagkapera o pinakadakol na membro na nagalilingkod sa simbahan. I see. Opo, Padre, igo ako di kinailing nagari 7 puntos na pwedeng pag-urunan sa World Meeting of Families. Siring sa ngaya, vocation and family, called to holiness, Nazareth, making love normal. We are all children, we are all brothers, father and mothers, grandparents and the elderly. Excuse me, thank you, sorry. Ini pong mga puntong ini, digdi mag-revolve tabian gari, tama ba? Gari involvement kan pamilya kung paano sila magkaigwa kay gari, marhay na formation sa tuyang ginaban o sa tuyang komunidad. Ay, opo. Sa tema na po yung magre-revolve, and in the first place, kabus kita, mga aki, kan Diyos Ama, nangan, parte kita kan sa iyang dakulang pamilya. Yun ang kaya. As in, kaya nga ni po, ang pamilya, nagsasalming, nagbi-mirror kan pagkamot, kan komunidad, kan mahal na Diyos. So, kaiba naman kanyan, pagbintin na kita kapos magturugang sa tutuyan sa Diyos Ama. As in, pakosa na ining relationship na yan, may kung ano ang values kang relationship na yan, yaon ang pagkamot, siyempre, yaon ang pagmangno sa kada saro. Kaya iba naman ang pagmangno, kita ka bigger family of creation. Yaon man siyempre ang pagginguwa na magkaiguanin justice and peace sa tuyang kinaban. All of these values, yan mawawala po sa family. I see. Okay. So with that po, Padre, after kaining may culminating activity pa lang ito sa Sunday, ano pa ni ba? May mga continuous programs po na for implementation as far as this family is concerned? Ang sa tuya po na expectation, tapos kaining ma-highlight na ang ministry kang family and life, is a 10th World Meeting of Families, Apo. na mas lalo pang magkaiguanin na maigot na paglilingkod sa ministry ini sa satuyang diocese, sa satuyang parokya. Ang satuya po na bagong chair kan Family and Life, si Father Dave Ramoso. Ayun, si Father Dave na pala, ha? Pagkatapos kayo din, dagos-dagos na po sa indang mga manlain-lain na apostolates and ministry sa Family and Life. So, dahil ito sa mga plano, itong pagpakaray kan, pag-review as pagpakaray pagkan sa tinatawag seminar sa mga kakasalon, sa PK na seminars, ining mga Catholic grandparents, itong mga sa counseling po na services na iba mga po kitang center dyan po sa Buraguis. Opo. Yan, asin pati nga ni po digdi sa tuya na mga tugang na LGBT, kung kitang ministry man para sa inyo, so courage, sa iyo, kayo po sa tuya na mga tututukan. I see. Opo. So, Padre, salamato na maray sa pagtasamuya din nga, dagdag na informasyon. Kung nata po ito nagkakigwa kita kan 10th World Meeting of Families. And hopefully po, dire-diretsuin sa mga masunod patabing mga tao Salamat man po. Diyos mambalos tabi. Yes, thank you so much. Padre Paul Rex Arjona, mga tugang may kinaraman dyan sa siring na bagay.